Coucou mes amours, Mariam Touré de retour à Conakry pour une mission très costaud. Mais alhamdulillah, nous sommes au chantier à seeɗa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. No hay fii? Alhamdulillah. Golleeji ɗi? Voilà, alhamdulillah. Ils sont très rapides, hein? Wow. Ay jam? Jam. No hay fii? Voilà, mesdames, messieurs, merci à nos millions de partenaires, merci à tout le monde, hein. Oh, chérie, regardez, hein. Ɗee leɗɗe ɗe taa ɗoo. Ko leɗɗe 50 ni. Ah, 50 madiri. Ko ɗum seekaa ɗoo. Parce que menen leɗɗe ɗen men kontoyaali, parce que menen men okka ɗe. Donc seeku ɗon men yalna tawde men seekana ɗum, donc ko ɓen hii kon ko ɓenni men ko 50 madiri. Eyi. Donc so inni non ɗo yonanta men, men haray meɗen maapi moƴƴa. Parce que menen ko wowi waɗi ɗo yonanay ɓe fii ko ɓe ñappata chambre salon. Taa ko no woniri ga? Oɗo waawi ndaarde ko fes. Golle ɗen, capacité golle ɗen kadi quoi. Ouais. Anndi ko panne si waawa. Parce que douche on, kuri on ñappete. Kuri on Pour ko on kadi. Ñappete, mais ko fes hay ɗe ɗo ɗe lanni ɗo ko. Ɗe wannan ɗo no gasa luttude ɗen ɗo, si min seekiti ɗereeji ɗi ndaara peut-être deux chambres, watta carpation. Haray salon on wona e douche ɗen ko magasin. Terrasse on ɗo plafond ma on ɗon haray no manque seeɗa. Hara fi plafond nder hara waɗi? Carpation si waɗoto ɗo, ɓe ɗa si ɗe seekitaama. Haray ko chambre ɗo e o ɗa waɗete. Parce que 60 carré no woni waɗde. Ɗum ɗo mi addi madrier jeego ka. Ko ɗen ɗon goɗɗe majje no ari ga. Ma min seekito latte e sept sept je heddiiɗe ɗe ɗo. No heddi ga seeɗa ko. Jooni, il faut combien de madrier pour finaliser tout ça là? Kañum e Kañum e ɓaawo. Ko jooni ña haalantan, parce que ko ma men, parce que ɗum pour ma men ɗum ɗo hari men tibbini ɗum ɗo. Donc ma men informe partenaire ɓe maintenant, fiyo ɓe arga ko mankani men kon kadi. Ko salon ɗo, kon no miijorɗon, ɓe waɗa simple ɓe. Anda. Min, kay waɗa simple. Allah binay goy, mon frère. Ay sundu no laba. Eh, accu faltondiren de. C'est le monde qui visionne nos activités là. Une très grande maison, une très belle maison. Je pense qu'il faut qu'on Goto, voilà, c'est ça. On peut voir tout ça là. Mais attends, on a jam. Eh, tawi ko ɗum tigi noon no e nde mooɓu tawa ɓe o robe ɗo fof. Jogonoɗa e kuntoy koy lan. Jogonoɗa e kuntoy koy. Way. Wow, c'est très joli. Ay, ko sa ko ɗo ɗan gasa. Sen sekiti leɗɗe wonde ɗen ɗo ko ɗon heddoto. Jooni non haray no mankani e leɗɗe jelu. Ko sala ɗo ɗum pala andi ɗo. Waɗe manière kuuɓen se watta. Awa hollude e maɓɓe. Ok. Kono kay yeɗɗa kene ka. Ok. Kuuɓe ɓe centimètre on to. Onon kuuɓe ɓe fof ne ɓe haɓɓe seeɗa. Allez, mes amours, merci à nos millions de partenaires. En tout cas, pour satisfaire nos menuisiers qui sont venus pour la charpente, hara notre tante Kadiatou Mondial, tante Kadiatou Kalo des États-Unis d'Amérique, nous a envoyé un montant de 500 dollars. Voilà, c'est là que nous allons partager pour remettre le prix des maçons. Et le reste aussi, on va penser à mettre la douche de Néné qui est là, là. Donc, on y tient. Ko yalla gol taw ɗon anndi on anndi ɓe feƴƴini yummiraaɓe ɓen ka. Ɓe waɗano ɗen to, non, puis améliorer on, waɗɗon kaaron to no to. Ah, bale to. Dindo to ko yalla gol. Yalla. Jon ko ɗo ɓe faala, ɓe waɗata, ɓe ara ɓe crepa e dow ka. Ɓe crepa e dow ko juste 2 mètres on ɗen ƴettude ɗo hauteur. Ok. Fii Karo. Ɗo no fewndo ka dambugal la, ko ɗon karo ngatta. Ok. Ko editi ko ɓe pentiti. Awa. Yo ɓe crepa dow, ɓe penta ga waɗen karo. Penta, 2 mètres. E ga kadi. Leydi. Awa, yo waɗane men calcul, on va informer nos partenaires rapidement, voir. Mesdames, messieurs, c'est un travail qui n'est pas du tout facile. Mais on dit alhamdoulilah. Regardez, un travail de 2 semaines. C'est presque fini la maison. Nous sommes très contents, très, très, très contents ce matin. En tout cas, c'est votre Mariam Touré Mété pour les intimes. On peut voir ça ensemble. Ɗum ɗo, est-ce que o kadi ñeññinaaka pandi? Ɗiɗo e deux dépenses. Simple, honto ni simple? Simple. On non, ko de ɗuma ni, a waɗay no mon ɗuma go, piste gooto. Andi, ɗum ɗon ko choisi ɗo. Waɗu piste gooto. Waɗa. Ara kay piste on na jandu. Waɗen ɗum ha. Waɗu piste on gooto nga. Gooto, hawru. Oɗo, i hawru, piste on hawru ko ni juste. Figo ko no ampude nde won. Merci. Ah. Ɗon ga dow ɓure. Ay, mi waɗa e panneau. Ni ko ampude nde, piste on hawru ko ni ko ampude nde won. Voilà, c'est la maison de notre Néné Bureau Mondial et de son fils qui se trouve actuellement à la psychiatrie. Vous allez beaucoup nous excuser. Tante Aïni là. La fondatrice de l'université Amadou Sylla de Conakry m'a dit, Mariam, si tu viens au chantier, porte des chaussures fermées. Mais là, vous avez acheté au bureau aussi, c'est pas une chose qui est facile. Jooni, oncle, ndaarane lan ɗon ko kaarooje ɗen. Mi yaha mi ƴettanen biro. Ça fait plaisir. Waay! Une très belle maison. Assalamu alaikum, biro. On ñaami? No hayfi? Jam tun fayɓe? No hayfi? Koto Baylo ɗo e jam? Mo lando si ɗon e jam. Himo e jam, mo lando si ɗon e jam. Men arano men inni e yaadu Konaakiri. Ndaaro ɓiɗɗo mon on inɗon on alaa yaade. Ko ɗum ɗo wiyaa minen jaari ko on. En jaari. Onon hay si ɗo waali ɗo goɗɗo ara ƴetta goɗɗum si no anndi hara on anndata. Anndi haray woni heefe a yoɓintaa jawdi mum. Awa jooni hay so ma pay Koto Baylo no e jam huunde waɗaamo siɗa mo ƴettude lekkele makko ɗen ça va. Inugol en gayni sunɗum haray waɗi si Alla jaɓi nan. Nde men jonni taw sunɗum si ɓen gayni ɗo. Haray o ari. Ɓe e jam ɓe salmina o. Oy. Allez, mes amours. Eyye, hannde ko ɗum waɗi follere kadi. Na haa ko o defi? O defi. Eyye, aw. Ko suudu bondu laɓaama biro. Mais onon men yehi min suudu mon ndu laɓaama. Laɓaama ko ni Allah laɓini. Ah. Barka. Jam tun. No du'aade. Je dois repartir au salon pour enlever ses ongles. Jooni looti ɗon? Lootike. Min faala dow marde kadi conci mon ɗin seeɗa, seeɗa kadi min heɓi goɗɗi ko. Min ndaara si mi heɓay ko sonna on kadi armoire, hara mi waɗa armoire ka suudu mon, waɗen conci ɗin ɗon, mi heɓa altaw coggu armoire o. Mo defi, kanko defi, naati non kañal. Bobo ɗo. Koto Baylo no e jam, o lando si ɗo e jam nani? Nen biro men arno ndartugol golle ɗen, men yehi. Amina. O alaa waɗde fuy. Mo waɗi doy. Waɗi doy biro nani. Voilà, ce sont les toilettes qui sont là. C'est ici que nous allons faire les toilettes. En tout cas, grand merci à nos millions de partenaires. Et on gagne donc. Ah, il nous faut quoi et quoi? Rapide. Oui. Douche on ko, faïence on ko 17 mètres. Ok. Sol on ko 5 mètres. Bien. Ok, on va faire ça rapidement. Qui, mesdames, messieurs, merci à tous pour la confiance. C'est votre Mariam Touré Mété pour les intimes. Je suis de cœur avec vous. Je vous considère, je vous fais gros bisous. Prenez bien soin de vous. Mi nanaali. On haray ko 15 madre marɗon ko ɓeyton e ɗee ɗoo hannde kadi fii plafond sindi. Non, mais c'est énorme. Mi faamaali de. Si waɗi 50 madrier, mi addi madrier 6 bimbi. Non, min ɗum ɗon wawata ɗum annaade min ko mi waɗi devis an on kon fii ko gasata kon, parce que soodingol on ɗo ñande o min ɗum ɗon. Bon, tu n'as pas bien a soodina men ñande ɓe faamu explication an on. Mi inni ko 50 madrier ɓe inni men ɓe kupi ɗo. Est-ce que ɗa faamude? Jooni mbimi mi addi madrier jeego. Jooni ka sen inni madrier honno 15, je comprends pas. Ko madrier 15 fof kon. Anndi ɗen arɗe ɗo ko fii ñappugol arde. Madrier 15 fof non en plafond ɗa ɗo. Parce que en faala waɗugol ko 60 carré on nde waɗde ka chambre. Fof. Salon on toon inventaire. Yo laɓa. Fii alta waɗa men piiwo inventugol fof si ɗo. Ah non, a faamaali. Il faut simplifier les choses. Bien sûr. C'est la vérité aussi. Il faut simplifier les choses, n'est-ce pas? Mais waɗay ko laɓa toon de. Parce que salon on e chambre. Non, 15 madrier on no ɗuuɗi, ça peut pas nous arranger. Ça peut pas nous arranger. Piiji buy lutti ga. Lusuru no yata kaaru watte. E sa ɓe anndi on waɗaano ka ɗum waɗa ka ponno, ponno ɗum ɗa. Piliyoje ɗe tati. On haalano fii majje quoi, hin. Ela pileeji watte kaaro. Ɗum e falaade pileeji tati watte kaaro. Ok, haray ko non min propose no tanti. 15 on no ɗuuɗi. Ça peut pas nous arranger. Jen ko jeli on ɗe watte. Acce waɗen 10 ŋeeñina non men ɗon. Waɗen. O 15 no ɗuuɗi. Anndi ɗum ɗo ni min mara mbuuɗi. Ko yimɓe woni min wallitaade, il faut comprendre les choses. Onon ko yoɓeteeɓe. Hi, piiji ɗin, c'est trop. En tout cas, c'est pas évident. C'est pourquoi ça doit. Leɗɗe ɗen, vraiment, c'est pourquoi je dis, même si on donne des madriers, il faut qu'on soit présent pour la coupure des choses. Non, c'est pas évident, c'est pas facile. Wallahi. Yon madrier goto, c'est un montant de 135 000. Tu peux faire un calcul rapide là-bas. 135 000 fois 10. On rajoute là-bas 2, ça fait 12, pour ne pas que ça manque aussi. Ça va, toi, dans 12. Mesdames, messieurs, quel est le partenaire qui va nous aider très rapidement, s'il vous plaît, je vous prie humblement, on va trouver 12 madriers. Parce que sinon, on a ni ɗo fuɗɗaama golle ɗen en, c'est un daro kadi ɗo jooni. Hara, c'est pas évident. Ça fait combien? 1 million? 1 620 000. Ko mbuuɗi ɓuri non, chéri? Bien sûr. Ka? Mais ɓay fuɗɗike, hakkille. En tout cas, la maison, elle est très jolie, hein? Oui. Voilà, mesdames, messieurs, on va vous laisser, il fait tard, hein? Et puis, mesdames, messieurs, vous l'avez noté, kaaro no mankani en ka douche, kañum e pot nene, hein? Pot interne, voilà. Et puis, kañum e ɗum ɗo kadi, c'est tout ça, là, c'est compliqué. Mesdames, messieurs, merci à tous pour la confiance. Je vais vous laisser l'équipe de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. À tout à l'heure.